Winner number. Winner number. Woo! 6. ¡Ay! No mames. Vamos a la verga ya. Hey. Estaba atrás de mí. ¡Pasa la cámara! ¡Ya se la chingada! ¡Chao! Hey, la cámara. ¡Hey, picture! Fue para pinche San Diego a recoger la... Ni sabía que había cámaras hoy, güey. Hey, no, yo soy el que está jugando. Que se vuelva a repetir. Que se repita. La foto. Make a left on Los Angeles, straight, until we find 6th Street, make a right, a few blocks away, we'll be town, straight, make a right, and we'll set up right there in the corner. Some of you guys, there's a first time doing this, so what we'll do is, if you have a canopy, if you have a table, set it up, we'll just set it straight on the sidewalk. Ya estamos en el lugar donde íbamos a llegar con nuestra destinación para realizar el evento Feeding the Homeless, dándole apoyo y comida a los que viven en la calle. Daniel, that's my boy. You, for sure. Todos lo van a ver, todos van a ver este video. Mi tocayo. Eso es lo que se va a repartir. Parte de ello lo que cupió en una troca. Y de ahí hay 1, 2, 3, 4, 5, 6 trocas, 7 trocas incluidas que están descargando y son las que apenas llegaron. Y así es como esto trabaja. Mira nomás qué bonito. Estas campañas así son maravillosas. Donde todos apoyan mutuamente uno a otro, y grabando uno a otro. Yes, sir. Mira, ropa. Tantas cosas, la verdad, que les va a ayudar muchísimo a esta gente. Va a ayudar muchísimo. Vamos a compartir esto también con ustedes. Muchas más cosas. ¡Ese es mi parcero! Mira nomás. Hey, thank you, man, thank you. Qué bonito, mira nomás. Esto se está poniendo bello y mejor, papá. Esto se está poniendo bueno y mejor. Messing with my head.
necesitada por fondos y recursos. Y si le ayudan, que llegó de aquí, todos los rayadores. A las personas no les gustan los rayadores porque hacen escándalo y pasan los carros, asustan. Pero son personas de buen corazón, somos humanos, tenemos la oportunidad de ayudar y la verdad que todo apoyo corrió la voz en este día que se hace cada fecha y se recolectaron fondos suficientes para ayudar a esta gente y vienen acercándose mucho más. Vamos a ayudar a toda esta gente a brindarles un poquito de lo que hay extra en nuestros hogares. Yo, ¿qué pasó? A 2 pesos el kit, a 2 pesos la bolsita, pásenle vara de este lado. A 2 pesos. Negocio quiere hacerte, el Cuisco, el Cisco. Los calcetines le bajamos los calzones. Oh, brother. Okay, thank you. Yeah. Very nice, very nice. Help yourself, guys.